Mbeɛd mi d-nesla i tḥawact n leqdic, ad nuɣal s ayen d-icudden ɣer yedlisen turiḍ. Ad twaliɣ deg yedlisen akka turiḍ, atan llan azal n setta i yellan dagi, setta n yedlisen, yiwen gar-asen yeqqar-d tameslayt n umeksa. D ayen i k-d-nniɣ, tameslayt n umeksa, rriɣ-as tajmilt i umeksa, anida i d-sfehmeɣ d acu ay d leqdic n umeksa. Ameksa, meskud isedday lmal, ihedder d lmal. Amek tebɣiḍ ur yessefham ara amdan? Iɛlem amek i ihedder lmal, amek i yessawal lmal. Issen d acu i d lmal, issen ad d-ikker ṣṣbeḥ, neɣ tameddit n wass, leɛca n wass, ad iqleb ablaḍ, neɣ ad iqleb akerra, ad k-d-yini ma d-teɣli lehwa azekka-ya, neɣ ad yili ṣṣḥu, yeɛni ad d-iffeɣ d ass n lɛali. Amek tebɣiḍ ur s-ttarraɣ ara? Xaṭer-ik, imeslayen-ayi i d-wwiɣ akka-yi deg umawal-ayini i d-udreḍ akka-yini, 29700, amer mačči d imeksawen i ten-d-ifkan ur ten-ttafeɣ ara. Imeksawen menhu? D imɣaren d temɣarin deg tudrin, deg idurar-nneɣ, deg ssaḥel, deg sswaḥel-nneɣ. Tamurt n Leqbayel akken ma tella, nniɣ-ak-d anda i ruḥeɣ akkit. Ha-t-an ansi d-wwiɣ, yeɛni imeslayen i wacu i s-rriɣ tajmilt i umeksa, nniɣ-as lhedra, tutlayt, tameslayt n umeksa. D awal, deg yedlis-agi wis sin anda turiḍ anegras ubuklan n tmazirt taqbaylit. D wis setta wayini. Wis setta, le vrai calendrier berbère. Akka. Ad d-résumé taḥwact ad tecreḥ fell-as. Akka, wayini, taktubt-ayi, d'abord d ungal. D ungal wagi. Mi ara yi-d-yini yiwen ungal s tefransist, ur ɛlimeɣ ara amek i s-qqaren, qqareɣ-as ala a mmi, nekk ttxemmimeɣ taqbaylit s teqbaylit, ur ttxemmimeɣ ara taqbaylit s tefransist, ur ɣɣareɣ ara taqbaylit s tefransist, tafransist s lluɣa, s lɛezz iman-is, taɛrabt s lɛezz iman-is, i k-inefɛen a Muḥuc d axxam-ik, i k-inefɛen d tutlayt-inek, nekki xeddmeɣ taqbaylit s teqbaylit. Ungal akken yeǧǧa-t-id Yusef Uqasi deg wawal-is 1700. Qbel ad tekcem Fransa, d yiwen i s-innan: A Dda Yusef, a Dda Yusef Uqasi, ay ungal, a wi k-yufan d ccix-is, cbiṭ ṭṭaleb i yeɣran. I yeɣran deg udris, a wi k-yufan d ccix-is. Ungal d acu i d ungal, ay atmaten? Ungal d amdan ittfeṣṣilen awal. Ungal d win ixeddmen isaragen. Ungal d win iferrun tajmaɛt. Ungal d win issnen awal. Umbeɛd tura, iffeɣ-d wawal, un dictionnaire, amawal-ayi d ungal. Dictionnaire d ungal. Kra n tektubt n tmussni d ungal. Acuɣer d tamussni i wacu qqaren ungal? Amɣar azemni, anaẓur d ungal. Xaṭer i k-ihedder taqbaylit, ittfeṣṣil taqbaylit. D asmi i s-semmaɣ ungal, iwacu i s-semmaɣ akka-yini anegras ubuklan, mačči nekk i s-ifkan awal, d imɣaren i d-innan anegras ubuklan, c'est le calendrier. Anegras d lḥila-nni, abuklan d leqdic-nni, 13 wayyuren-nni, n 28 i wayyur, i wulas, n sebɛa talliyin, les sept saisons, akked tesɛa n lfal i yellan deg useggas aqbayli n tmaziɣt, i wacu i s-nniɣ akka tamaziɣt n teqbaylit, axaṭer-ik d ayen i d-nuda deg tmurt taqbaylit, u ssarameɣ daɣen icawiyen ad nadin, itergiyen ad nadin, amer ahat nos universités ad sdaklen ayen i d-nudan les autodidactes, nuhni ad qedcen. Xaṭer-ik nekkni s les autodidactes, d tizizwa, ngemmer-d l'université ad d-xedmen l'académie, ad ssezlen leqdic, ad ddmen aɣerbal ad siffen, ayen lɛali ad ddmen, ayen diri ad ǧǧen. Yenna-yas Ccix Muḥend U Lḥusin a gma, ruḥen ɣer Ccix Muḥend U Lḥusin, nnan-as: Ccix-nneɣ, ayen i ɣ-d-iqqar yelha, ayen i ixeddem diri. Ikker Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: Allah, Allah, a ufan mkul taddart seg-s lɛali. Ǧǧet-as i tamemt, ǧǧet-as ilem. Ihi Karim Ccix, ddem ayen ilɛayen illan deg tektubin-iw, lbaqi ṭeggren-t. Diri win ireggmen taktubt, taktubt tuklal lɛezz, taktubt tuklal leqder. Ma d tira n teqbaylit, ar tura, mazal ur d-tettufṣel ara, yal yiwen, u mazal, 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 mazal ad neqdec, ɛla xaṭer-ik, ilaq ad nnadi, ilaq ad nnadi, ad nettruḥu ɣef tudrin, i wakken ad d-nawi, i wakken ad d-nawi awalen, awalen ɣef tizi n lerwaḥ, mkul amɣar ad yemmten, c'est la bibliothèque, d takwat n tmussni, d ungal i yemmuten. Amer d lebɣi wul, ilmeẓyen ad kkren fell-asen, ad qelben, ad xedmen ijeǧǧigen, ad xedmen isekla, ad xedmen lḥut, ad xedmen leṭyur, ad xedmen lḥayawan, akken i xeddmeɣ nekk, jemɛeɣ-d awalen, i wakken i tamurt ɣer ddan ad taweḍ. Tanemmirt-nwen. Akken d as-yenna Dda Lmulud n At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu yerḥem, win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s, win iḥemmlen tamaziɣt ad yeqdec fell-as. Ad k-yeḥrez ur tt-ireggem. Nekkni ad d-nini tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Ɛebdelkrim Ccix, sslam d ameqqran i wat Bgayet s umata. Aseqsi n taggara, s lemɣawla, amek d-tufiḍ At Wasif, amek d-tufiḍ? Akka, tanemmirt, Lḥusin, neɣ? Saɛid. Tanemmirt, a Si Saɛid a gma, ula kečč daɣen d bab n wawal, xaṭer teɣriḍ-id yiwen usefru yelha i ubabat, ad inhu mmi-s, amer d lebɣi n wul, ad d-ikteb i wakken ad tferqeḍ i yimdanen merra, meɛna ilaq imawlan n wedrim, les investisseurs, imɛellmen, ad d-fken tamawt, ad d-fken tiẓri n lɛali i tektubt, ɛla xaṭer-ik amyaru meskin, ur yettaf ara s wacu ara d-issufeɣ taktubt, xaṭer-ik ad yaru, wa ad inadi, wa ad d-ifk idrimen. Ad d-teffeɣ deg l'impression, wa k-qqaren acuɣer ad yeznuzay taqbaylit. Nekkini xeddmeɣ-d ur znuzayeɣ ara taqbaylit. I win i ixeddmen, i win i wacu txeddem fell-as teqbaylit, d win ay d lɛar. Uma nekk i xeddmeɣ ɣef teqbaylit. Ma zenzeɣ, ya Rebbi ma d-rreɣ taktubt-nni. Aql-aɣ d aḥecced i nettḥeccid. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Lḥanafi Rmila, i yi-ɛawnen s wedrim, bac xemmeɣ, Farid Ziwani, Muḥend Amalu, ad sen-iniɣ akk tanemmirt. At Wasif, kecmeɣ-ten-id 1998, s nnagra n 12 n kilu, kecmeɣ-d ɣer da, cfiɣ xedmeɣ une émission deg nnṣaf n dayen n taddart n At Wasif, d aya kan, jemɛeɣ-d akk imɣaren d temɣarin, xedmeɣ-d une émission udem n taddart-iw ɣef At Wasif, nniɣ-d 1998. En 98, ɛamayen kan mi d-tlul la radio. Atan almi d-rziɣ ass-agi, ad sen-iniɣ ay At Wasif akken ma tellam. Argaz tameṭṭut, imrayen At Wasif, arrac, tiqcicin, mebla ma ttuɣ imeksawen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-ibarek Rebbi, ɣef rreḥba-yi n tektubt iwumi d-teldim allen.